Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth, larɛ yɛ malɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ ci lɔcdä tɛth kɛ cä lɛ ben kä yɛ walɛ, ɣän Nyimurun Rebecca. Cä ben kɛ bä Thursday lesson bä jɛ bä lat. Bi puɔth Kuɔth bi tekɛ yɛ kɛɛl. Kä ŋa̱th ji̱ ɣöö nɛnɛ ti Kuoth kɛ yɛ kɛɛl kä gaŋ yɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ni Kuɔth bä kɔn wä kɛ pal mi cɛk cɛk. Wä ri jɔw bä gua̱n Yecu Kritho, nɛnɛ tɛ lɔaac Gua̱di̱n kɛ thaa ci kam nɛy Gua̱di̱n kɛ ɣöö bi ni ruac ni Kuɔth ti ti nɛy kɛ bä nyuak. Gua̱di̱n tëk tëk ji̱, Gua̱di̱n ni ji̱n ŋäc nhiamä, kä ji̱ lar wä bi nɛy pɛk bi nɛy cop. Gua̱di̱n laŋ ji̱ kɛ ɣöö bi ŋu mi kɛ yiëëdu mi gɔaa, tin diaal te bi lat, Gua̱di̱n bikɛ ben kä ji̱. Ni ɣöö thilɛ mi te rɛyda, but kuni use ala ɣöö kɛ kɔn bi rietku bikɛ la rɛyda kɛ ɣöö bi kul bä raar bi wä kä nɛɛku. Jɛn kui̱c mɔ Gua̱di̱n ni yiëëdu ni a thiec kɛ ɣöö bi nɛy buɔth. Kɛ ɣöö mi thilɛ ji̱ kä thilɛ yiëëdu, thilɛ mi nɛy nɛy kɛ kɔn ciö. Laŋ ji̱ wä bä te kɛɛl kɛ nɛy ti bikɛ liŋ Gua̱di̱n kɛ bikɛ jakä riet tɛɛkä kɛ kɛ. Mi kɛn tëk jɛ kɛ jɛ. Bɛ lath lɔaac kä bä jɛ lac gɔɔy. Cu di gat kɛ yɔ̱ŋ gɔaa. Amen. Wa ji̱ Kuɔth lar yɛ malɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ ci kɔn ben kä cäŋ in dhiecdiɛn, lesson in dhiecdiɛn. Lesson Thursday. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö canɛ quarter ni dan. Min jadid canɛ tuɔk ti kɔn ni kä lesson in ŋuandiɛn tämɛ. So quarter la tuɔk kä la malɛ wec kɛ pɛth. Last week ti kɔn kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, a walɛ ci kɔn ben kä lesson in ŋuandiɛn. So lesson in ŋuandiɛn taban ŋäc kɔn quarter in ruacɛ kɛ Exodus, ben gan Israel raar, kiɛ ɣöth gan Israel. A walɛ ruac kɔn kɛ plagues, kiɛ rik. Rik tëë latkɛ kä Egypt. Rik tëë ku Moses kɛnɛ Aaron ku kɛn kɛ perform nhiam Pharaoh. Ko bä gaat Israel bä kɛ jakä wä. Jɛn te kɔn thin ɔ. Walɛ bi kɔn ruac kɛ rik da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ni̱n tëë ci wä ŋäc kɔn rik tëë ci tuɔɔk kä Egypt. Kä rik da̱ŋ wäl. Canɛ tha̱a̱ŋdiɛn canɛ kɛ lat already. A walɛ ti kɔn kä rik da̱ŋ diɔ̱k in ku la nhial gui̱ni kɛ kɔr yɔm kɛ muth. Kɛ thok nuɔrä kiɛ kɛ thok liŋli̱ni ɛ hail, locust kɛ darkness. So ŋäc kɔn ɛ ɣöö kä rik tëë tuɔɔk. Tuɔɔk jɛ ni kɛ ruk, ni kɛ riɛk pi̱i̱ni. Tëë ca loc ala riɛm. Cuɛ wä kä riɛk kɛ ɣöö cuɛ gueek, cuɛ kɛ bä raar. Then cuɛ tekɛ lice ti bä raar cärkɛ kɛ kɔam bä. And then kɛ flies, ci flies bä cikɛ ben. And then cuɛ ɣɔk kiɛ kɛn domestic animal kiɛ livestock cɛ kɛ moc kɛ juey. Cikɛ li̱w. Cuɛ ben ala boils, cɛ rɛ juey bä. And then kɛ jɛ nhial gui̱ni mi ti kɔn thin walɛ. Kɛ locust, ku la cärkɛ kɛ kɔr yɔm. And then kɛ muth. Ci duɔthni riɛk ɛn jakdiɛn. Ŋäc kɔn kɔn diaal. So ŋäc kɔn ɛ Pharaoh. Pharaoh ci lɔcdɛ cɛ jakä bum. Lo̱k ɣöö bi gaat Israel bä kä lony. Memory text dan yɔ canɛ jɛ kuɛn bä kɛ ni̱n tëë ci wä pan, panɛ nyɔk jɛ kä Exodus ala ɣöth ji̱ Israel. Ciökä 9. Kä bäth 25. Ŋäc kɔn ɔ Pharaoh ci lɔcdɛ cɛ jakä bum, lo̱k ɣöö bi gaat Israel bikɛ jiɛɛn, bikɛ wä raar. Ci lɔcdɛ cɛ buɔ̱m ɛ tɛt. Moses mëë ci ben nhiamdɛ. Kä cɛ nyuɔ̱th tëë ci tuɔɔk. Cɛ ji̱ magician kɛ ci kɛ nööŋ kɛ kɛn Egyptian tekɛ kuth ŋuan. Tekɛ kɛ kuth. Te mɔkɛ kuoth, te mɔkɛ kuoth, tekɛ kɛ kuoth mi cɔali Seth, tekɛ kuoth mi cɔali Isis, tekɛ kuoth mi cɔali Shu. Tekɛ kɛ kuoth bä, tekɛ kuoth mi cɔali Ra, mi ca wä kuoth ca̱ŋ. Sun god. Tekɛ kuoth mi cɔali Thoth, la THOTH. Ca wä kuoth path. Kä kuoth tini thilɛ kɛ mac bä. Kɛ wä kɔn ŋäc ɣöö ɛn pay tëëkɛ mac kɛ wäär. Kɛ cieŋ bä tëëkɛ mac kɛ cieŋ däär. Ruacdɛ kuth tɔ̱ni. Kɛ kuth ci ruac. Kɛ kuth ci li̱w. Thilɛ mi nööŋ kɛnɛ, kä thilɛ mi lat kɛnɛ. Kɛ kuth ta̱th kɛ naath kɛ tet. Cɔl kɛn kɛ kuthkiɛn. So Egypt cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kuth. Kuthkiɛn ta̱a̱ kɛn kɛ pal. So Moses mëë cikɛ ben kɛnɛ Aaron. Tekɛ kɛ magician ba tekɛ kɛ witchcraft ni tekɛ kɛ ŋu ti diaal tekɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ mëë ci Moses mëë cɛ ben kɛnɛ Aaron mëë ci Kuoth kɛ jiök lat ɛ miracle mëë cikɛ jiath ci kɛn yuɔr piny mëë cɛ rɔ loc ala thɔl. Ci Pharaoh cuɛ wä okay bä magician kä bä kɛ nööŋ. Mëë cɛ kɛ nööŋ. Cu kɛn mäckiɛn cu kɛn jiɛthkiɛn ci kɛn kɛ ben yuɔr piny puc. But ŋu ci tuɔɔk ni ci thɔl Moses kiɛ jiath Moses ci rɔ loc la thɔl cu kɛ roc kɛn diaal. Mi luni wä nɛnɛ thilɛ buɔ̱m mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi leny buɔ̱m Kuɔth, Kuoth ɛ Kuoth nhial kɛnɛ piny kucɛ la cak. Cɛ nyuɔ̱thkɛ ɛn wä nɛnɛ. A cäŋ ku yɛn la̱t ni ŋu. Thilɛ mi dee lat Kuɔth mi dee jɛ leny. Kɛ ɣöö nyinkiɛn bä cikɛ thɔɔl ni thɔɔl. Kɛ ti ci kɛn loc nikɛ. Ala ɣöö cärkɛ nyin magician. But cikɛ riel thɔɔli. So ci thɔl Moses cɛ kɛ roc. So which mean that kɛn tëë ci kɛn kɛ lat kɛ very weak. But mëë te kuth Kuɔth ɛ jɛn bum ni jɛn ɔ kiɛ mëë te kui̱ Kuɔth kui̱ jɛ te Moses ɛn kɛn Aaron. Ɛ jɛn thɔl in bum ni jɛn. So Moses cɛ wä kä Pharaoh. Cɛ jiök ɛ Kuoth nɛnɛ jak ni gaat kä jakä wä, jak ni gaat kä jakä wä. Mi cikɛ miracle mi ci kɛn ɛ lɛl kiɛ cikɛ riɛk ci kɛn ɛ nööŋ. Bɛ na rɔ jakä wä wiaa cualɛ Moses kɛnɛ Aaron kɛ bä. Yɔ mi cikɛ ben. Bɛ kɛ jiök riɛk ma kap jɛ cuɔ̱ŋ bä gaat Israel bä kɛ jakä wä. And then bɛ Moses kɛnɛ Aaron bikɛ riɛk bi kɛn kap cuɔ̱ŋ. Yɔ mi ci kɛn kap cuɔ̱ŋ. Ni rietdiɛn kɛ rɔ bi Pharaoh bɛ lɔcdɛ bɛ rit. Bɛ wä no cien kɛ bi jakä wä, cien kɛ bi lony. So cɛ lɔcdɛ cɛ jakä bumɛ tet. Rɛy Baibol la thaban ca gɔr ɣöö Kuoth cɛ lɔc Moses, cɛ lɔc Pharaoh cɛ jakä bumɛ tet. But Pharaoh jɛn jak lɔcdɛ jakä bumɛ tet kɛ nhiamɔ. Ko ji̱ raan mi ci lɔcdu cɛ jakä bumɛ tet la Kuoth la jɛ cua pɛlɛ kɛ ta̱a̱du. Ko ŋi̱c kɔn Kuoth bek kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bä kɛ mi kɛn. Cɛ bä ko̱o̱t tëë ram bä bä näk. Ni jɛn go̱o̱rä dee Pharaoh dee ɛ kɛn. But Pharaoh cɛ lɔcdɛ cɛ jakä bum. Cɛ ruac Kuɔth cɛ lo̱k. Mëë cɛ ruac Kuɔth cɛ lo̱k cu Kuoth cu päl kɛ ta̱a̱dɛ. Ci lɔcdɛ ci cu buɔ̱m dhiaadɛ. Ci Kuoth cu päl kɛ päl. So Kuoth go̱o̱rä wä nɛnɛ ba ŋa̱c Egyptian. Go̱o̱rä miracle ti bä kɛ perform ba ŋa̱c Egyptian ɣöö a jɛn Kuoth ɛn ca̱ŋ nhial kɛnɛ piny. Mi ci nhial gui̱ni mi cikɛ ben, mi cɛ ben. Cɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t. Mi cɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t cikɛ dual. And then ci Pharaoh ci lɔcdɛ ci luk kɛ ɣöö ɛni riɛk mi ci ben la lɔcdɛ la ja lukɛ. Bɛ Moses bɛ kɛ jäkä na cualɛ kɛ bikɛ ben. Bɛ kɛ jiök kapɛ ni mi cuɔ̱ŋ, kapɛ nhial gui̱ni piny. Bɛ yɛ luɔ̱ny ji̱ Israel. Ca nhial ca kap cuɔ̱ŋ mëë ci na loc jɔk ci wi̱cdɛ ci rɔ nyɔk gɛr. Again, cu kɔr yɔm cu ben. Kɔr yɔm mi ci piny thieŋ kɛɛliw. Cɛ piny cɛ thieŋ, cɛ thieŋ. So ci Pharaoh yɔ bä raar. Cɛ wa cɔalɛ Moses kɛnɛ däman. Ca kɛ cɔl cikɛ ben. Cɛ kɛ jiök wä nɛnɛ. Kapɛ kɔr yɔm cuɔ̱ŋ. Bä gaat Israel bä kɛ bia wä bä kɛ luɔ̱ny yɛ. Ni mëë ca kap cuɔ̱ŋ. Cɛ lɔcdɛ rɔ nyɔk riɛt cɛ lo̱k. Again cu muth cuɛ ben. Muth mi ci te thi̱n kɛ ni̱n diɔ̱k. Mɛn kul gɔaa ɣöö ti diaal ti la bɔtɔ. Kui̱ gan Israel ci kɛn a bɔ thi̱n la kɛn a bɔ kui̱ Egyptian. Cu wä cua muth kui̱ kɛl. Kui̱ Egyptian cua muth thi̱n. Kui̱ gan Israel bɔyɛ. Mëë ci Pharaoh nɛn cɛ wä cɔl ŋä Moses. Cua Moses cɔl. Cɛ wä woc Muth bä gaat Israel bikɛ luɔny. Mëë ci Muth mëë ci cuɔ̱ŋ, Moses cɛ lɔcdɛ nyɔk. Ci Pharaoh cɛ lɔcdɛ nyɔk. Pharaoh cɛ lɔcdɛ cɛ jakä bum. Lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö ni bi gaat Israel bikɛ wä. So lɔcdɛ tëëkɛ pride, tëëkɛ liak. Kɛ ɣöö kuäär lo̱k ɣöö bɛ ruac nɛɛni ti cɛ Moses bɛ liŋ. Go̱rɛ buɔ̱n rietdɛ mɛ latdɛ. Kɛ guic rɔɔdɛ ɛ jɛn king. Ci pride cɛ jakä ja bɛ lɔcdɛ bɛ jakä bum ɛ tet. Kuanɛ rɔ thiec ɛ walɛ. Ɛ ruac mi cɛ ruac ɛmɔ mi ci kɔn ɛ liŋ kä Pharaoh. Dee cɛ rɛ mi kɔn bä la tëë sometime dee pride dee kɔn jakä ja bi kɔn ruac. Ci kɔn ɛ bi liŋ. Kɛ pride tëëkɛ nɛy diaal, ɛn liak tëëkɛ nɛy diaal. Tëëkɛ Pharaoh kä tëëkɛ kɔn bi kɔn i̱ ti wanɛ mɛ. Ku any lesson kä Bible la tëëkɛ mi banɛ ka̱n thi̱n ban la ri tɛkɛ dan. La tëëkɛ mi banɛ rɔ yop kɛ jɛ kä banɛ rɔ tit kɛ jɛ. Ku ɔ ka̱m kɛ ni jɛ kɔn kɛ banɛ rɔ yop kä banɛ rɔ riɛl kä. Sometime dɔ̱ŋ dee i̱ la̱t duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa lakin kɛ ɣöö ciɛ nyoth ɣöö ciɛ liŋ kɛ ɣöö li̱eŋ duɔ̱ɔ̱rä cärɛ kɛ humbleness ɣöö bi rɔɔdɛ kap piny. Bi duɔ̱ɔ̱r duŋ ram dɔ̱diɛn bi ɛ ka̱n. Sometime la raan duɔ̱ɔ̱r nyoth ɣöö lo̱k jɛ. Kä cä ŋäc jɛ gɔaa. Kiɛ bi raan duɔ̱ɔ̱r ka̱n kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Dee raan dee la duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee lar ɣöö nɔmɔ gɔaa mi ci la dee ba rialikä. Dee biɛt kɛ biɛt du ba di yɔɔ di yɛ ŋa̱c gɔaa di yɛ ka̱n kɛ ɣöö ci liak ciɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ biɛ nyoth ɣöö ci duŋ ram dɔ̱diɛn ciɛ ka̱n. So liak ɛ jɛn ɛ näk ji̱ Egyptian, ɛ jɛn ɛ näk Pharaoh. Mi pen ɣöö nɛnɛ bɛ gaat Israel bɛ kɛ luɔny raar. Kä ca wä liak mi cɛ ben a destruction la bekɛ. Ala wä nɛnɛ liak mi cɛ ben nhiam. Mɛ la bä kɔrɛ ŋu a destruction kiɛ pɛn. Ca jiök go̱o̱k jakni gaat Israel jakni kɛ jak wä mäni kä dapni kɛ kiɛ läni kɛ. Cikɛ kɛc Pharaoh jakni gaat Israel ja wä kɛ wä ci na ŋɔak. Kualɛ mi ca rɛ rik da̱ŋ bäŋuan kiɛ rik da̱ŋ wäl ti tuɔɔk. La rik di̱i̱t bä bɛ kɛn ji̱ Egyptian diaal bɛ kɛ cuc. Mɛni jɛn bɛ wä kɛ bä yɛ lony. Kɛ gua̱a̱th tɔt ca riɛk ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔk loc thi̱n. Ni kä bäŋuan kiɛ ni kä wäl. Every time mi ci riɛk ben bɛ lɔcdɛ luɛt. Ci riɛk ci thuk bɛ lɔcdɛ nyɔk buɔ̱m. So nɔmɔ gua̱n cieŋni. Kuoth cɛ buɔ̱mdɛ cɛ nyuɔth rɛy Egyptian ni. Cɛ nyuɔth kɔn kɛ lät kɛ ti cɛ la̱t. Cɛ nyuɔth kɛ jɛn Kuoth in cak nhial kɛn piny thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn. Lotdɛ Egyptian mi kɛn kɛn ŋäth. Ciɛ duŋdɛ Kuoth. Kä Pharaoh mi kɛn Kuoth kɛn ɛ ŋäth. Ciɛ duŋdɛ kɛ ɣöö mëë cɛ riɛk duŋ gan mëë cɛ bi nööŋ ni ci ŋut tëë di̱t. Cɛ kä lony. Kä cɛ ku cop ni puɔ̱nydɛ ci ku li̱w ni gatdɛ. So Kuoth a Kuoth mi gɔaa, a Kuoth dan mi gɔaa, go̱o̱rä bi kɔn tekɛ humility, go̱o̱rä bi kɔn tekɛ li̱eŋ. Kɛ ɣöö li̱eŋ jɛ nööŋ tik ɔ, thil li̱eŋ ci tik nööŋ. Pharaoh mi cɛ liŋ, a cɛ ruac Kuɔth cɛ liŋ, dee tik dee kɛn a walɛ. Lakin kɛ ɣöö cɛ ruac Kuɔth cɛ lo̱k, a jɛn ɛ ci nɛɛkɛ diaal cikɛ wä li̱w yiɛɛr. Kä mäni puɔ̱nydɛ bä, ka̱n ŋa̱c ci tëë gua̱a̱th nhiam Kuɔth. Kɛ tëë diaal tëë cɛ lat. So nyimarɛ kä dämarɛ, canɛ Kuoth canɛ la̱th nhiam. Canɛ la̱th nhiam kä ti diaal. Kä canɛ jɛ liŋ, canɛ ruacdɛ canɛ liŋ. Ɛn ɣöö mi tëë mi cɛ lat, cuanɛ lo̱c kɔn cua kɛ jakä bum. Cɛ ɣɔw mi ci jɔwdu liŋ walɛ, cu lɔcdu cu jakä bum, luɔt lɔcdu. Canɛ lɔcdan, canɛ luɔt kɛ ruacni Kuɔth. Kɛ ɣöö bi Kuoth bi gua̱a̱th bɛ jek rɛydan. Ɛn banɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ, bi kuäärä Kuoth kɛ puɔth yɛ. Bä guɔk kɛ pal. Kuoth mi bum jɛn ti diaal kɔn Yecu Kritho, lɔcdä tɛth kɛ jɛn thaam gɔaa din kɛ ruany ti ci nɛy kɛ nyuak ti. Kuäärä thiec ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cakni lo̱c kɛ jakä kɔc, cu lɔcdɛ cukɛ jakä bum, ci kɛ Pharaoh mëë ci lɔcdɛ buɔ̱m. Mi ci liak kä pin ɣöö bi ruacdu ben liŋ. Kä ci ji̱ Egyptian ti kɛ jak kä jak thuk kɛ kui̱ liakädɛ. Ciɛ kui̱c ɣöö jɛn ji̱n Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Mɛn dee rɔ kap piny cuŋ nikä kä dee ka̱n dee jak. Kua di laŋ ji̱ ti diaal kuɛn nɛy kɛ ti ɛ nɛy lesson kɛn thi̱n. Ɛn ɣöö mi jiäk mi ci tuɔɔk ci nɛy bi repeat. Bi nɛy rit thi̱n. Bi nɛy thiec kɛ ɣöö bi nɛy moc kɛ yiëëdu. Kɛ ɣöö bi nɛy ja̱a̱l kä bi nɛy ŋi̱eec ɣöö bi nɛy la̱t i̱di. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n Kuoth mi ci ben wi̱c jiaath kɛɛr kiɛ ci ben nhial ci ben piny bɛ bi li̱w jiaath kɛɛr kɛ kui̱da. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi nɛy kään. Lotdun jɛ gua̱di̱n ɣöö bi nɛy kään. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci wä ni rɛy liɛth kɛ kui̱da. Gua̱di̱n lot nɛy ni jɛ ɣöö go̱o̱r nɛy. Nyunh rɔɔdu nɛy kä luäŋ nɛy. Wi̱c nɛy kɛ yiëëdu gua̱di̱n buɔ̱n nɛy. Kun ɛ bi nɛy kään kɛ ji̱ kɛɛl kuäär, bi nɛy wä gäkädu, bi nɛy wä kudu. Luäŋ nɛy kä ŋi̱i̱cni nɛy. Tɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal bi ruaacni ti̱ti̱ wä liŋ. Ɛn ɣöö go̱o̱liɛn kiɛ min te di̱t ni jɛn te ciɛŋädiɛn min te nhiam. Ala ɣöö bi kɛn ŋa̱c kä bikɛ moc kɛ yiëëdu kä bikɛ buɔth kä bikɛ ŋi̱eec. Ci lɔc ti tɛth kɛ ji̱ kuäärä kɛ ɣöö ci ka̱m ruaacni ti̱ti̱. Bi liak bi wä kä ji̱, bi gɔɔy bi wä kä ji̱. Kä bi lɔcda tɛth kɛ ji̱ kä bi nɛy liak ni ciaŋ. Thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱r. Amen.